Tere tulemast harjutustundi. See harjutustund siis käsitleb tarkvara läbi viimaks hüdraulilisi arvutusi. Ja esimesena me vaatame tarkvara nimega Flowmaster. Flowmaster tarkvara on Bentley korporatsiooni toodang ja lisainfot võite te leida veebilehelt bentley.com. Kuid millega siis Flowmasteri näol on tegemist? Flowmaster on tarkvara, mis võimaldab läbi viia hüdraulilisi analüüse näiteks kanalite kohta, torude kohta, aga ka paisude ja tüüside kohta. Tegemist on siis ühelt poolt universaalse tarkvaraga, teiselt poolt võimaldab nimetatud tarkvara läbi viia just selliseid lihtsaid arvutusi. Selle kursuse raames vaatame vaid survetorustiku disaini. Ja kui me räägime survetorustiku disainist, me saame seejuures leida ühe konkreetse toru juures mingit teatud parameetrit, sisestades kõik ülejäänud teadaolevad suurused. Nendeks parameetriteks võivad olla näiteks toru pikkus, aga ka toru kõrgusmärgid mõlemal pool otsas, rõhk, vooluhulk, toru läbimõõt ning toru karedus. Mõistagi on meil võimalik kasutada erinevaid rõhu ka arvutamise valemeid, nendeks siis on nii Haasen-Williams, Darcy-Weisbach kui ka Manning. Flowmasteri kasutajaliides on siis nüüd näha. Kõige esimese asjana me saame siis valida nüüd, mis sorti ülesannet me soovime lahendama hakata. Nii et eelpool mainitud kanalid, torud, paisude tüüsid, et vastav projekt on siis võimalik valida nüüd siit vasakult poolt menüüst. Nii nagu sai eelnevalt kirjeldatud, meie viime läbi vaid survetorustiku arvutusi. Sellel tarkvaral on veel plussid, et meil on võimalik luua korraga mitu erinevat projekti. Ja kõik need projektid siis ilmuvad siia projekti Explorerisse, Project Explorer. Ja siit on hiljem võimalik neid lihtsalt siis omavahel võrrelda. Tuleb aga silmas pidada seda, et nimetatud tarkvara ei ole mõeldud hüdrauliliste võrkude arvutamiseks, vaid nii nagu sai alguses öeldud, üksiku toru arvutamiseks. Hilisemates harjutustundides me vaatame ka hüdrauliliste võrkude modelleerimistarkvarasid. Flowmasterit on ka väga mõnus kasutada ühikute teisendamisel. Näiteks, kui me soovime ühest rõhumõõtmisühikust minna teise peale ja hiljem, kui me hakkame parameetrit sisestama näit ülesandes, me ei pea neid ilmtingimata sisestama ühes ja samas ühikusüsteemis. Võime näiteks toru läbimõõdu sisestada millimeetrites, aga vooluhulga hoopis kuupmeetrit sekundites. Näidisülesanne on järgmine. Meil on tegemist toruga, mille läbimõõt on 250 mm ja pikkus on 1500 meetrit. Meil tuleb leida, millise voolamisrežiimiga on tegu, kui toru läbib nüüd vooluhulk 0,095 kuupmeetrit sekundis ja rõhulang selles torus on 98,06 kilopaskalit. Meil on ka teada, et toru tagumise otsa kõrgusmärk on 10 meetrit madalam kui algne ja lisaks voolamisrežiimile tuleb meil leida ka toru karedustegurid nüüd nii Haasen-Williamsi kui Darcy-Weisbachi rõhuga arvutamise valemi järgi. Vedelikuks on vesi ja selle viskoossus on antud, mis on siis 1,31 korda 10-6 ruutmeetrit sekundis. Siin on toodud ära ka kohe vastused, hiljem saame siis kontrollida. Kõigepealt me loome siis ühe uue projekti. Ja salvestame selle projekti kohe ka enda arvutisse, file, save as. Hetkel ma panen selle ühte näidiskataloogi ja paneme selle projekti nimeks siis harjutus 06. Siin on nüüd siis näha ka projekti nimi ja meil võib olla korraga sellised projekte lahti mitu tükki. Nüüd ühe projekti alla on mul võimalik siis koondada mitu erinevat töölehte. Ja kuna meil on vaja arvutada kareduskoefitsient nii Darcy-Weisbachi kui Haasen-Williamsi valemi põhjal, siis me teemegi endale kaks töölehte. Teeme uue töölehe Pressure Pipe, paneme sellele nimetuse lihtsalt Haasen-Williams lühidalt. Teen ühe uue töölehe veel ja sellele paneme siis nimetuse nüüd lühidalt Darcy-Weisbach. Nüüd läheme tagasi Haasen-Williamsi töölehele. Meil on siin nüüd siis kaks töölehte ja alustame kõigepealt Haasen-Williamsi töölehest. Nüüd mõistagi esimene asi, mille me peame valima, on siis valem, mille järgi me arvutame. Ja siit hüpikmenüüst ma valin nüüd kõigepealt siis Haasen-Williamsi valemi. Nüüd järgmise asjana me valime, mis on otsitav suurus. Et nagu sai mainitud,
Flowmaster tarkvara võimaldab korraga otsida ühte kindlat suurust, siis siin ülemises kastikeses me valime siis selle suuruse, mida soovime leida. Meil on vaja leida nüüd kareduskoefitsenti, roughness valime siit ja nüüd siin all tabeli osas siis me näeme, et kollasega on märgitud see suurus, mis on otsitav, see arvutatakse meie eest, seda meie muuta ei saa. Nüüd paneme sisse suurused, mis meil on teada. Meil on teada, et toru läbimõõt on 250 mm. Te panete tähele, et iga nüüd lahtri taga on ühik, milles antud numbrit esitatakse. Juhul kui meie soovime esitada nüüd selle mingis muus ühikus, siis teeme siin lihtsalt parema kliki, valime Units and Formatting ja valime siit toru diameetri jaoks näiteks millimeetrid. Okei. Ja sisestame nüüd siis toru läbimõõdu 250 mm. Toru pikkus on teada, see on 1500 meetrit, kontrollime, et ühik oleks õige. Ja sisestame 1500. Nüüd on teada ka toru vooluhulk ja see on antud meil taas kuupmeetrit sekundites. Paneme siis selle ka siia, 0,095. On öeldud ka, et toru tagumise otsa kõrgusmärk on 10 meetrit madalam kui algne. Kuidas ma saan seda üles kirjutada? Ma võin vabalt panna nüüd siia mingi algsuuruse, kõrgusmärgi elevation 1, näiteks 20 meetrit. Elevation 2, see on siis toru tagumine ots, siia nüüd panen 10 meetrit madalama. Nüüd sellisel juhul on mul täidetud tingimus, et tagumine ots on 10 meetrit madalam. Aga ma oleks võinud valida siia ka mõned teised suurused, näiteks 15 ja 5 meetrit, 25 ja 15 meetrit. Et meil tuleb ka sisestada rõhulang ja selle kohta on meil teada, et rõhulang on 98,06 kilopaskalit. Me näeme, et ühik on meil siin valitud, õige, kilopaskalit. Ja jällegi me kasutame analoogiat, mida me tegime ka siin kõrgusmärkide juures, sisestame näiteks algpunkti 100 kilopaskalit ja teise punkti sisestame nüüd 98,06 kilopaskalit väiksema numbri. Teisi sõnu, see on 1,94 kilopaskalit. Ja samal ajal kogu aeg arvutatakse nüüd, kui meil kõik numbrid on sisse löödud või me parandame neid, arvutatakse samal ajal kogu aeg nüüd seda otsitavat. Ja te näete, et Hasen-Williamsi valemi järgi on see kareduskoefitsient 134,5. Kontrollime seda tulemust. Tõepoolest, C on ligikaudu 134,6. Nii, me võime nüüd minna teisele töölehele, siin kus me arvutame seda sama Darcy-Weisbachi valemi järgi. Ja jällegi esimene asi, mis me teeme, me valime nüüd sellel töölehel siis Darcy-Weisbachi, võtame Colebrook-White, jällegi otsitav, taas on otsitavaks roughness. Sisuliselt me peame täpselt samad numbrid nüüd sisse lööma ka sellele töölehele, mida tegime eelnevalt. Nii et ülevalt alates rõhk alguses on 100 kilopaskalit, lõpppunktis on 1,94, elevation on 20, elevation 2 on 10, toru pikkus on 1500 meetrit, diameeter millimeetrites on meil 250, vooluhulk 0,095, kinemaatiline viskoossus nüüd Darcy-Weisbachi valemis on ka see parameeter oluline, see määrab meil siis vedeliku ja see on meil ka antud, see on 1,31 E-6 ja eritihedus 9810 vee juures siis. 9,81 korrutatud läbi nüüd tihedusega. Panete tähele, et vooluhulk on nüüd automaatselt ümardatud 0,10 peale. Ja seda seetõttu, et siin vaikimisi on kaks komakohta. Ka eelmisel töölehel tehti nii. Me saame neid komakohti siia juurde panna, kui me teeme jällegi parema kliki, võtame Units and Formatting ja paneme, et nüüd soovime näha näiteks 3 komakohta. Ja te panete tähele, et nüüd siin te näete ikkagi seda enda poolt sisestatud numbrit. Et ehkki ta ümardas 0,10 peale, arvutustes ta kasutab ikkagi teie poolt sisestatud numbrit. Nüüd peaks olema kõik sisestatud. Seda korda me näeme siis nüüd parameetrid siis siin paremal pool aknas.
Paremal pool aknas on siis kõik võimalikud arvutatud parameetrid. Üks nendest on siis friction factor ja see on 0,0175. Ja lisaks sellele pangem tähele, et siin on ka nüüd siis kirjas Reynoldsi arv, see on 3,69 korda 10 viiendas. Taas vaatame, mis olid meil need toodud vastused. 0,0175 ja 369,354. Nii et nii peaks küll olema. Seega kaks ülesannet on meil lahendatud. Nüüd kui me oleme leidnud üles otsitavad suurused, siis on meil võimalik teha veel analüüs graafiku kujul. Kui mäletate, harjutustunnis me valisime vastavalt voolu hulgale nüüd toru optimaalse läbimõõdu. Siin on võimalik ka teha üks graafik, sõltuvana siis kahest parameetrist. Neid parameetrid võime ise valida, millised sinna parasjagu graafikul on x telje peal, y telje peal. Ja teemegi ühe lihtsa näite, kus me kõigepealt paneme nüüd muutujaks siis voolu hulga ja seejärel teeme ühe graafiku. Võtame siit ülevalt rating curve. Valime kaks parameetrit, voolu hulk on siin kõige ülemises kastis valitud. Alumisest kastist võtame näiteks toru läbimõõdu. Saame panna nüüd miinimumi ja maksimumi, panna toru läbimõõdu minimaalse millimeetrites siis 50 ja maksimaalse võibolla 1000. Ja sammuks anname 50 millimeetrit. Seejärel OK. Ja joonestatakse välja meil nüüd ilus graafik, kus me saame vaadata nüüd dünaamikat selles mõttes, et millisele läbimõõdule meie ülesandes vastab milline voolu hulk. Ja seda saame siis teha ka kahest teisest parameetrist, mis meid parasjagu huvitavad. See lõpetab nüüd näite ülesande.